2021 hk'awꞈ March ha pa 31 nyi, shiˉ peuˍ shehˆ nyi, laˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 36. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 36. Nawˬ hui geh awˬ g'euˆ cawˬ sheˍ ve teˇ yanˇ, nawˬ hui awˬ g'euˆ ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ, awˬ g'euˆ htaꞈ yonˍ loˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Tawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui geh lo tawˆ k'ai leh caˇ vaꞈ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ gawˇ lehˬ caˇ vaꞈ taˍ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yaꞈ nyi k'o, awˇ nyi teˇ nyi gaˬ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ caˇ vaꞈ taˍ ve g'aˇ jehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, hk'aˬ hk'aw lo ca chehˇ taˍ le k'o, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo hkiˬ tuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo awˬ caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ gu law taˍ leh taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, aˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo Yuˇdaꞈ chaw ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ taˍ leh chiˉ maˍ ve htaꞈ yawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve, g'aˇ hteꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve awˬ lawn hk'a biˇ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ nyi awˬ Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo ceh chehˇ a ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e leh yawˇ gawˬ lehˬ chehˇ taˍ ve, chaw moˍ chaw cuˇ chiˉ ma ma peuˬ peuˬ taˆ taˆ ve htaꞈ teˇ hkui jaw hpaw e ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ hpaw ve, jaw hpaw ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ taˉ jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'aˬ ma k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ, yawˇ hkawˇ maˇ na leh yawˇ htaꞈ suh tuˬ, yawˇ htaꞈ yaꞈ meuˇ ca ve maˇ haꞈ yuˬ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi nyi ma hk'aw lo shoꞈ shaꞈ leh, yawˇ hkawˇ maˇ na leh yawˇ hk'aˬ ma k'oˆ kaꞈ maˇ yuˬ puiˉ ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ g'aˇ teˇ hkui ca hpaw jaw ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh htaꞈ chaw 5000 g'aˇ htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw chi teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ jawˇmawˇ nyiˉ te a tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ teˇ pawˆ chaw moˍ lonˉ htaꞈ hpaw jaw taˉ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'ai leh maˇ maˍ ve k'oˆ ve chaw, aˉ nyi yawˇ maˍ jaˇ ve k'o, yaꞈ nyi Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo ve hkiˬ tuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ tuˬ awˬ pon, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 26 ka naˉ 6 te leh 13 awˬ hk'aw lo nyi k'o, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ jaw hpaw a ve naˉ, hk'aˆ hk'aw lo, Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo teˇ geh chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ maˬ hpehꞈ la taˉ le k'o, hkiˬ tuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo chehˇ a htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ cawˬ laˬ leh, naˍ ma hawˉ kawꞈ dawˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shehˍ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ oˇ kaˬ lo g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chaw deˇ ve aˬ htoꞈ ma pa taw, awˬ hpfuhˇ hk'e ceh ceh hk'aˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hawˉ baˬ leh haˍ yaˇ g'oˇ yaˇ pehˬ piˇ k'o maˇ hpehꞈ laˇ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Haˍ yaˇ g'oˇ yaˇ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ. Yaˇ miˇ ma chaw ngaˬ tuˍ laˇ tuˬ awˬ pon naˍ ma hawˉ shehˍ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh k'oˆ hk'awꞈ piˇ leh, yaˇ miˇ ma te taˍ ve kanˉ chi htaꞈ nawˬ hui ngaˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ htaˇ g'a k'oˆ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ gawˬ lehˬ jehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ ma hawˉ shehˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'o, teˇ maˬ, Bon maˍ liꞈ ka naˉ 15, 11 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'awˇ ve chaw nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nawˬ g'a gaˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Haˍ ve g'awˇ ve chaw nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve, nawˬ te gaˇ k'o hk'aˬ htaˇ te kaꞈ te hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ cawˬ a laˇ k'o, haˍ ve g'awˇ ve chaw k'oˆ chaw ca ponˬ maˇ g'a ve, hk'a peu-eˬ paw sha ve k'oˆ ve maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, haˍ g'awˇ leh lawˬ caˇ chehˇ ve chaw k'oˆ ve chaw cawˬ ve, haˍ ve chaw k'oˆ ve chaw hk'aw kaꞈ cawˬ ve, haˍ ve chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw cawˬ chehˇ ve le. Cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ha k'aˉ ve nyi ma cawˬ leh ga piˇ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teh taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ mawˬ htaˇ maˇ jaw hpaw e tuˬ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te g'a ve hk'e ga piˇ te piˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve henˇ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ tuˍ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ naˍ ma hawˉ shehˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ suh peuˬ k'o, iˉ kaˆ hk'a dehꞈ tsuhˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, naˍ ma hawˉ hk'a dehꞈ shehˍ piˇ sheˍ htaˇ hpa peˆ htiˆ leh tuˍ ve awˬ liˇ cawˬ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yaˇ miˇ ma chi awˬ ngaˬ g'a suh tuˬ awˬ pon ngaˬ tuˍ laˇ tuˬ naˍ ma hawˉ teˇ naꞈ kaꞈ shehˍ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o, shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, yaˇ miˇ ma te ve kanˉ chi ve htaꞈ ngaˬ ve ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a hto ji k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, naˍ ma hawˉ chi awˬ hk'aˆ jaˇ ve, teˇ jaˆ ehˍ ceh tiˉ kaꞈ, teˇ jaˆ teˇ jaˆ ceh tiˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve. Chi pa taw chi ve awˬ hk'aˬ ma hpfuhˇ le, 300 hpfuhˇ ve, chaw teˇ g'aˇ teˇ hk'awꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ aꞈ kehˉ hk'aˆ ve mawˇ k'oˆ gaˇ ve. Chi hk'e ceh ceh hk'aˆ ve mawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ g'a ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma pa taw le k'o, yaˇ miˇ ma chi ve nyi ma hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Ca taw, nawˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ tuˬ yoˬ k'oˆ chi, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ kaˬ le le yaˇ miˇ ma chi hk'e le kanˉ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi hk'e le haꞈ pehnˇ ve htaꞈ cuˇ leh kanˉ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi aˬ htoꞈ ma, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma leˬ ve, hk'aˬ ma hk'aˆ jaˇ ve mehˬ chi, shu geh maˇ cawˬ ve mehˬ chi ve awˬ hpfuhˇ chi ma g'a piˇ ve mehˬ, nyi ma hk'aw maˇ cawˬ. Nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma hk'aˆ kaꞈ piˇ g'a ve nyi ma teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui ngaˬ ve kanˉ htaꞈ g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'aw leh, hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ te piˇ g'a tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ jaˆ nyi chehˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ daꞈ ve hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ te piˇ g'a tuˬ le k'o, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nyi a ve ca, a hkoeˇ yeˇ maˇ g'a naˉ ma hk'oˆ k'o, a hkoeˇ aˉ hkaw aˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chi pawˆ yaˇ miˇ ma chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te piˇ tuˬ ve, yawˇ hk'aˬ shaˉ laˬ ve, yawˇ pfuhˇ toˇ a ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˍ mawˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tanˇ piˇ ve k'oˆ gaˇ ve, hk'aˬ hk'e teˇ hkui k'o hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve a hkaw aˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ca chehˇ ve teˇ ceuˬ chi, awˬ tehˬ awˬ na ve haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo cawˬ ve taˇ heˆ hpehꞈ ve k'oˆ ve. K'o hk'aˬ hk'e g'a te piˇ tuˬ ve, hk'aˬ htaˇ hk'a loˍ chehˇ le naˍ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kanˉ aˬ htoꞈ ma loˍ le naˍ, bon kanˉ aˬ htoꞈ ma loˍ naˍ, saˍ laꞈ chi bon kanˉ te ve aˬ htoꞈ ma loˍ le naˍ k'oˆ leh, hk'aˬ htaˇ kaꞈ jaˆ nyi leh yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te piˇ chehˇ ve chi, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve awˬ shaˉ chi awˬ ca te mehˉ maˇ g'a. Yaꞈ sheh hawˉ jaˇ ve naˍ maˇ hawˉ chi awˬ teˇ bawehˇ hk'a peu-eˬ hawˉ heuˬ k'ai ve k'o hk'a shuˍ, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo te ve kanˉ k'oˆ ve chi awˬ suhˉ ve shaˉ mvuhˇ haw yuˬ k'ai ve hk'e, chaw yaˇ te ve kanˉ meuˇ caˇ ha caˇ hto k'ai ve hk'e, ca beh faˉ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw. Ca taw ngaˬ ve awˬ lawn nawˬ hui maˍ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ te ve kanˉ g'a hto tuˬ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ jaˆ nyi taˍ ve hk'aw te piˇ tuˬ ve chi awˬ, nawˬ hui chi ve htaꞈ nyi leh g'a henˇ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ yaꞈ nyi Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo yawˇ gaˬ la ve awˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, awˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo maˇ k'ai leh Beˍtaˍniˆ hk'aˆ Hpeˍtuꞈ paˍ Siˉmonˍ ve aˉ hk'aw lo chehˇ taˍ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ te piˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, chi teˇ hkui Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ maˇ chehˇ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 26, 14 tehꞈ 16 hk'aw g'a nyi yawˇ lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh paw hkuˇ teˇ hpaˍ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a hawˉ caˇ tuˬ ca jehˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo ceh chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aꞈ ca chehˇ ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ lehˬ oˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a hawˉ caˇ tuˬ k'o, 30 baꞈ hawˉ caˇ ve awˬ nyi teˇ nyi lehˬ, yaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ca yaꞈ nyi ve awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ k'awꞈ yuˬ gaˇ le k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ shawˉ pawˍ hpaꞈ nyi k'o, yawˇ htaꞈ hpeh leh tiˇ pehˍ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ awˬ kaꞈ, yawˇ nyi ma gawˬ lehˬ taˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ chehˇ g'a ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te leh G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw ngaˬ hui kaꞈ shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ jaˇ ve, kanˉ te k'ai kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ la le k'o, kanˉ hk'aˬ ma maˇ kaꞈ maˇ, kanˉ hk'aˬ ma kiˬ kaꞈ kiˬ, G'uiˬsha htaꞈ ca tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh gawˬ leh chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ chi loˍ ve law. Haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ leuˉ leh leuˉ leh teˇ hkui teˇ hkui teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ g'aˇ hteꞈ g'aw tuˬ loˍ ve. Haꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ taˇ jehˇ a teˇ lawˬ peuˬ g'aꞈ lawˬ peuˬ lawˬ peuˬ lawˬ lawˬ peuˬ lawˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi taˇ hpehˇ k'ehˆ a. Hk'a lehˬ g'awˆ tiˉ taˍ, hk'a lehˬ vawˆ ciˇ taˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chi ceh taˇ hpehˇ k'ehˆ. Yonˍ ve chi taˇ jehˇ a. Hk'a lehˬ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aˇ jehˇ ve chaw moˍ chaw cuˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ ve teˇ hkui hpaw chehˇ ve k'oˆ ve chaw, ca baw, ca baw ve maˇ heˆ awˬ. G'uiˬsha geh leuˉ leh awˬ chawˇ te tuˬ hpehꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo ceh chehˇ taˍ leh, yawˇ g'a suh tuˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ naˍ maˇ hawˉ pfuhˍ piˇ ve, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ yawˇ htaꞈ hawˉ caˇ tuˬ awˬ pon Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'o shiˉ peuˍ shehˆ nyi, Yuˇdaꞈ chaw hui k'o awˇ nyi teˇ nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon kanˉ te ve jehˇ yaˇ maˇ cawˬ ve pa taw, jehˇ yaˇ ca ve yoˬ. Yawˇ jehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ yawˇ htaꞈ nyiˉ yuˬ leh, hkunˉ hawˉ hkanˇ jawˇmawˇ te tcuh tuˬ te htaˇ yawˇ laiˉ pawˆ hpaw taˉ ve yoˬ. Gaˍliˍlehˇ mvuhˇmiˬ lo kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ hpaw taˉ ve yoˬ. Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi chaw moˍ chaw cuˇ htaꞈ yawˇ hpaw vaꞈ taˍ leh, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo ceh gawˬ lehˬ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ naˍ maˇ hawˉ pfuhˍ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'ai ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi hpehꞈ taˉ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a te ve teˇ yanˇ, gawˬ lehˬ teˇ hkui jehˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ loˍ ve htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve cawˇ kanˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma hkeuꞈ leh hk'aˬ ma maˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ pon gawˬ lehˬ nyi ma gawˬ lehˬ te leh teˇ ceuˬ le htaꞈ hkanˍ yuˬ g'a tuˬ ve, nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a maˇ cawˬ kaꞈ cawˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ hkui gawˬ lehˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ nyi ma awˬ pon loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ ve awˬ leh meuˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'aw chi hk'e te taˉ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ lo htuꞈ k'oꞈ-e ve maˇ cawˬ leh, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ meuˍ leh gawˬ leh awˬ yanˇ yuˬ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ te k'ai g'a ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.